Veðurgufunni leik ekki beint við fótboltafólk á höfuðborgarsvæðinu í kvöld en leiki var í strekkingsvindi. Á 22. mínútu sendi Fanndís Friðriksdóttir boltan fyrir markið á Svövu Rós Guðmundsdóttur sem fekk tvær skottilraunir áður en hún skoraði og kom Breiðabliki yfir. 1-0 var staðan í 13 mínútur. Sonný Lára Þráinsdóttir markmaður Breiðabliks gerði þá afdrifarík mistök þegar hún missti af boltanum með þeim afleiðingum að Anna Rakel Pétursdóttir skoraði og jafnaði fyrir Þór Káa. Fleiri urðu mörkin ekki og 1-1 jafntefli var niðurstaðan á Kópavogsvelli.